a little wey you need to know about Mary Kolo. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. Happy weekend, everyone. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. If you never like and follow my page, please do me a favor, like and follow this page. Support your girl, support a single mom. Do me well, like and follow this page. Share this video for me. God bless you, because too much of everything is not good. Okay, my people? My people, make I tell una about Mary Edos. Though say she dey kolo. I understand say she dey kolo. But wetin una no know about her, she's a pretenders. Mary Kolo is a pretenders, okay? I wan just do this video for all live video presenters to know who Mary Kolo really is. Mary Kolo feel say she smart. Mary Kolo feel say she get sense. Mary Kolo feel say na only she, me, I no know. I no be person wey no dey reason. Okay? So little wey I know about Mary Kolo. Mary Kolo, never you trust her. She's a green snake under the green leaf. Mary Kolo can do you at any time. Okay? Mary Kolo no get person wey she dey support for the social media. She's nothing but a chameleon. So if you be live video presenter, you feel say Mary Kolo dey talk truth, you are a liar. The idea wey she dey use for popularity, person wey come and tell her mama na kpes, e no work. Eh? Her brother na take bad person. E no work. The level wey she come dey use now, Mary Kolo, she know wetin she dey do. Wetin she dey do now now? KO family fans, Mary Kolo dey use idea for una. If you see her say she saga KO family, people go unfollow her. The next day, she go change am be like say she dey saga Vera. Wetin she dey do now be say today she go saga Vera. Next tomorrow, she go saga KO family. And how? Why? If she want make KO family fans follow her, she go saga Vera. She go collect followers from KO family. If she want make Vera fans follow her, she go saga KO family. She go collect followers from KO family. Na so e dey do Yeki. Na so e dey do everybody for this social media. She's always like that. Una remember say this Mary Kolo don first saga Enoge because of Mrs. Iyobosa. E don still saga Mrs. Iyobosa for Enoge. Na so e dey do am. If you want make Mrs. Iyobosa fans follow her, she go saga Enoge. If she want make Enoge fans follow her, she go saga Mrs. Iyobosa. If una think say I dey lie, check all her video wey she dey do. Today she go talk this one, tomorrow she go talk that one. She's a pretenders. Never any presenters, eh? Trust Mary Kolo. Never you trust Mary Kolo. She no get friends. She no get anything. She know wetin she dey do. Any live video presenter wey Mary Edos dey stand for, Mary Kolo dey stand for, you feel say person dey by your side, you be mugu. Ozuo. Mary Edos, Mary Kolo no get friends. E no get enemy. Okay, na just her hustle. She dey hustle. How to get followers, how to get view, and the thing dey work for her. Una dey see am say she dey kolo. She dey kolo, but e know how to do una. Okay, na make people no dey come for her, and she dey fear saga well well. Okay, she know wetin she dey do. They say, you know all those kolo mental. If they want to do you something, they go drink ogogoro. They go use ogogoro wey I take do you something. Na make they dey do am. If she wan do you something, she go do am. She go tell you wetin dey her mind. Make you no come for her. The next day she go quick correct am. She know what she's doing. I mean, I know her game. I mean, he get o of your me vione what me. Okay? Because no be Mary Kolo wey dey come abroad for how many years, e no get any of her brother or sister wey she don carry come. Na me dey look. Okay? Please, KO family, just count. If anything wey Mary Kolo dey talk good of KO family, know say na followers, view, na she dey find. She no like KO family right from the one. The first saga wey she saga KO family, she say KO family no dey follow am buy Brazilian hair. That one no fine am o. He say no dey follow am buy chewing gum. Chewing gum wey she dey sell. Chewing gum wey she dey sell. She say KO family no dey follow am buy am. Na she go saga person wey e no fine am. Na person wey dey okay be that. Tell me now. Na who dey okay be that? A lot of people wey Mary Kolo don saga. Eh? Because of say they no follow am buy. Na who dey okay be that? No be dey okay. But if he said me no know, people no know. There are a lot of people wey no know. Anybody wey Mary Kolo saga, saga am back. Vione. Oh, jawo meme we, mi jawo meme we, egbe. And if you just Kolo I do you something, just normal I do am back. She know what she's doing. Person use you make $1, use am make $2. Na be me. If you do me, I go do you. If you do you the Kolo, na your own. Unless say you go, we are dey motor. I go know say she son agile meme. You carry cream. This kind of cream come. Wow, no, you dey drink am. I go know say yes, this one really the Kolo. Say you want use Kolo to collect followers from me, use Kolo to eat from me, use Kolo to get view from me. I go leave you. No, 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 tell me say leave her, leave her, leave her. I no go leave you. Don't wey this girl dey find me. So now when we don't know her idea, know as they do at this, eh? I go dey give am back. I no go dey give am for page wey dem for know me o. E get that my own shameless mom page. Na there I go dey give Mary Kolo. Anytime she call my name, I go dey give am there. Okay? Evani yana wa avione. So she get one abi one page, abi two page. Me, I get four. All the four is monetized. Okay? So wow, me, my brother, anybody wey do me something, I go do you. If you do me, I go do you. God no dey vex. Say leave am, leave am, leave am. If you leave, if I leave am, she use me create content. Why I no use am create content? Reason am na. I go dey my day. I be say, say una know me. You don't get when I take go person, I go do the for this one tomorrow. I go still find the person. Next tomorrow I go go here. I go then when you get that money, Mary Kolo. Who come? She go use her sister get view. She go use her mama get view. She go use her brother get view. She go use everybody get view. And una go say me we leave and say to me. Oh, me me ya dey moto. Oh, me me ya dey moto. Oh, the, oh, who na? Oh, big bear. Why you bear? Oh, ya beg big bear. Wa. Agile yenge to me. I be the Kolo, they no dey know am. I be una no dey tell me say me I leave am. No, they know what they are doing. So please now, when they use person create content. Me, na to reply. How many live video presenter you don see say they dey saga, they no dey reply? They dey reply. Oh. Na only KO family they dey saga, they say me she no reply. Because no be away. Say we, Edo cyberspace, my people, my followers, my lovers, I beg una. Anybody wey talk to me, una no tell me I leave am. I know as they take they do their things. If they won't get view, they won't get followers, they'll come put wetin you no know one or two for your head. I know them, they cast. Say they lie, they lie for you, against you. Why you no talk to defend yourself? And for you to clear the air. So me una dey try to understand why we dey reply them. If I no reply Mary Edos, abi una want me I come dey bring old videos wey I do for my page. When Mary Edos sister come dey clear am to us say she dey kolo. She dey kolo, but you know, Ede Imoto. Okay, na class kolometer. Na she be. Our class classic. Omogwe. So our reply. Okay? God bless you all for watching. Please thumbs up and share this video for me. God bless you. Bye bye for now.